De pequeño siempre quise volar, hacer el Kamehameha, convertirme en Super Saiyan y hacer la Genkidama. Un día como hoy se anunció, hace 2 años, volvemos a llorarte hoy. Padre de Dragon Ball, marcaste un antes y un después en nuestras vidas. Te convertiste en una leyenda que no se olvida. A todos nos deleitaste y nos inspiraste con tus creaciones tan impresionantes. Tenías una mente brillante. Ojalá que estés en un lugar mejor, donde también te reconozcan como un dios. Gracias a ti crecimos con felicidad. Muchos niños aprendieron a no rendirse jamás. Dejaste una huella imborrable, partiste en este mundo como un grande. Dejaste en nuestros corazones encantados. Te extrañamos demasiado. Jamás se apagará tu llama, Toriyama. Rompimos en llanto sin dormir cuando dejamos de sentir tu ki. Como quisiera llamar desesperadamente a Shenlong para darte la resurrección, mas sin embargo toca ser fuertes, tener el alma ferviente. Estamos tan agradecidos para siempre, seguiremos de frente. Sin ti no existiría mangas y animes como One Piece, como Naruto y también Bleach. Fuiste la inspiración para cada uno de ellos. Ojalá estés orgulloso en el cielo. Te damos toda nuestra energía vital. Levantamos las manos para ponerte en la posa. Gracias a Akira Toriyama, jamás se extinguirá tu flama. Los límites se pueden romper, la redención se puede obtener. Todas tus lecciones las llevaremos con nosotros. Gracias por todo. Air Sound, los latidos en la música.